Аны туран дьэ саамай элбэх мөккүөрү таһаарар дьэ бу 81 3.1 диэн статья эбит сөп. Ол аата президент полномочиятын туһунан сөп. Онно буллаҕына манна допускается возможность для действующего президента РФ вновь баллотироваться на эту должность диэн. Сөп. Оттон чэ иннэ туох диэн этиэхпин баҕарабыный сөп. Российское государство былыр-былыргаттан күүстээх ыраахтааҕы баар буоллаҕына, былааһы күүскэ тутан олорор ыраахтааҕы, ол эбэтэр мин, мин санаабар Иван Грознай, Петр Первай уонна то сэбиэскэй кэмҥэ Сталин, Иосиф Виссарионович. Ити кэмнэргэ бу сайдан, тыллан государствоҕа оттон Сталин, особенно Сталин кэмигэр алдьархайдаах сэриини кыайбыта. Сталин сахалаах государствоны ылан баран ядернай супердержаваны хаалларан барбыта аан дойдуга барытыгар туохтаан. Онон оттон билиҥҥи туругунан российскай государствоҕа Владимир Владимирович Путин курдук күүстээх личность уонна политик суох дии саныыбын. Онон оттон баарын тухары дойдуга бэрээдэк, стабильность баар буолуо дии саныыбын. Именно стабильность диэн этэбин, тоҕо диэтэр мин Сэбиэскэй Сойуус оҕото буллаам диэбит да, оскуолаҕа сэбиэскэйдии үөрэммитим, сэбиэскэй идеология үөрэппитэ, институкка эмиэ сэбиэскэй институкка үөрэммитим уонна мин атахха турар кэммэр урусхалланыы буолан хаалбыта 90 сыллар. Сөп биһи урукку идеалбы барыта ыһыллан хаалбыта. Биһигитин ылан билигин санаатахпына били хаҕабытыттан ылан ууга быраҕан испит курдук буолбут. Туох даҕаны моральный скреба суох хаалан хаалбыппыт биһиги. Ол иһин мин поколениебыттан адьаха элбэх киһи өллө, адьаха элбэх киһи иһээччи буолла. Онон хаалбыттар дьиҥнээх дьэ естественный отбору барбыт дьоннор хааллалар дии саныыбын мен поколением. Оннуттан мин бэйэм дьиэ кэргэннээх оҕолоох буоларым быһыытынан стабильность баарын туһугар туохтуубун сөп. Онон оттон биһи оҕолорбут оннукка түбэспэтиннэр диэн. Строй, государственный строй, идеология алдьанара алдьархай ыарахан. Онуттан эһи бары билэргит буолуо дии саныыбын. Чэ, кылгастык эттэххэ иһинник мин санааларым, оноолорум иһинниктэр. Онон төрүт сокуоҥҥа уларытыы туһугар куоластаан диэн бииргэлээхтэрбин ыҥырабын.